nii kurje ja pikki sirgeid. Neid sadu kordi kannud on maatoritesed, on ja väistus. Kinokomöödia Vallatud kurvid valmib detsembrikuus 1959. Filmi sõidetakse Tallinnasse vaatama üle terve Eesti, sest laiekraan kinod on sellel ajal üksnes pealinnas. Eesti arvestatavalt võetav professionaalne stsenaarium nõnda nimetatud, noh, tollal öeldi kerges žanris. Kui teile peaks Balderiani tarvis minema, siis esmaabi punkt on lükati kurvis. Stern on väga andekas inimene, siin nad lihtsalt kirjutasid selle stsenaariumi nagu valmis. Nii et... Tämä oli niisugune olme film ja see ei nõudnud näitlejatelt mingisugust ekstra ümberkehastust, mingid eri võtteid või midagi. Inimesed nagu tõid ekraanile oma headuse, oma rõõmu ja niisugused nagu nad olid. Miks nad nii meeletult kihutavad? Imelik küsimus. Esimene saab ju auhinna. Selge materiaalne huvi. Muusika oli nagu möödia mootorisportlaste romantilistest seiklustest. On 1950. Aastate Nõukogude Liidu kinematograafiatööstuses väga uljas ja riskantne filmikavatsus. Pärast karnevali ööd nagu ei olegi olnud kinokomöödiaid Nõukogude kinos. Ja Eestis üldse? Eestis absoluutselt ei olnud. Meil olid siis niisugused head päevad ja halvad päevad. Siis head päevad olid need päevad, kui me öeldi, et me võime siiski oma stsenaariumi kallal edasi töötada. Ja halvad päevad olid siis, kui öeldi meile, jah, et kuulge jätke järele, et sellest ei tule midagi välja, et see on ebanõukogulik film, apoliitiline ja tal ei ole sügavust ja üks korralik nõukogude komöödia peab iga hästi tõsima. Ilus lugu noorte armastusest võidusõidus, see mida oli vaja, sest tol ajal oli motosport niivõrd populaarne. Me mõtlesime, et peaks ju ometi Tallinna näitama kuidagi dünaamiliselt ja see andis võimalusi. Varem paari mängufilmi juures näitejuhina töötanud Kaljo Kiisk saab nüüd kerge komöödia võtetel tõsised režissööri kogemused. Vastutava lavastaja toolile kutsutakse esialgu planeeritud Viktor Nevežini asemel Julius Kunn Mosfilmist. Varem on Kunn operaatorina Tallinna kinostuudios vändanud laiekraan filmi Esimese järgu kapten. Regissöör oli Kunn. Kunn oli üks liidu paremaid operaatorid. Kunnil oli kõik teed Moskvas lahti. Kalju Kiisk tegeles näitlejatega. Sest ega Kunn ja seda näitlejate tööd tema ei osanudki näitlejaga töötada. Kuna ta oli endine operaator, ta oli nagu läinud üle regissööri. Ja no ta nägi seda nagu seda üldist pilti, milline peaks nüüd film olema ja nii-öelda. Aga Kalju tegeles näitlejatega. Öelge jaa ja kõik mu sõrmed saavad terveks. Ei ja veel kord ei. No nägemiseni. Siis jääb mul veel 9 sõrme ja 10 varvas siduda. Kõik, mida te näete ekraanil, see on tehtud Kalju Kiisa kätega. Mina olin täiesti kogenematu näitleja. Noh, ma ei ole üldse näitleja, inimene ütleme. Ja ta kuidagi tabas ära selle, mis minus oli ja ta pani mind nagu elama sellesse konteksti, mis oli tarvis. Kiisk valisid ka näitlejad ja... No mina ütlesin selle režiitöö kohta, ma ei oska midagi öelda, kuidas oli töö jaotud. Tema oli näitejuht. Mõned peaosatäitjad kutsutakse Vallatute kurvide võtteplatsile otse koolipingist. Peeter Šmakov on sellel 19 ja Terje Luik 17. Ma sattusin juhuslikult Tallinn filmi väikesesse saali, kus vaadati Torovatovski ühte surnaali. Nagu kui Eestis see läks üks seal, kus noored lapsed käisid põhjarannikut vaatamas. Ja järsku jäi mul ink kinni, ma vaatasin ühe suure kivi peal Toila või Ontika ranniku all kekkutab üks noor tütarlaps. Minu kodumaa oli see. Eesti maa nagu noorte inimeste silmade läbi. Aga mina tean seda niimoodi, et kooli tuli... Ma olin 7. keskkooli 11. klassi õpilane. Ja kooli tuli siis režissööri abi, kes otsis siis sellele osale nagu
kandidaate. Kohe saatsime oma assistendid teda taga ajama. Need nagu jahikoerad tormasid kooli, piirasid selle ringi, piirasid selle tüdarapse ringi, tõid ta jõuga Tallinn filmi. Vaeneke oli nii ära ehmatanud. Ma mäletan seda suured silmad. Terjel olid hästi suured silmad, siis ta oli niisugune kõhnakene. Vaatas meile otsa umbes niimoodi, et teda on nagu kinni võetud ja millegi eest tahetakse teda nüüd karistada. Ja siis taheti fotot saada ja siis hakkasime fotosid tegema ja pärast ma sain teada, et kandidaate oli ligi 300 üle terve Nõukogude Liidu. Ma olin nagu selleks rolliks valmis. Minu lastetuba oli selline, et ma tantsisin baletti väga varakult, tegelesin muusikaga ja spordiga ja sõnaga see nagu jooksis nagu kokku. Proov on lõppenud. Nii et kui see roll nagu minule jõudis, see nagu oligi nagu minu jaoks kirjutatud. Ja ainukene asi, mida ma kunagi ei olnud teinud, ma kunagi ei olnud näidelnud. Aga tuli välja, et filmis see ei olegi kõige tähtsam asi. Ma armastan siin paike. Ole hea, palun anna see kott siia. Mis kott? Minu naise kott. Kas te oled abielus? Ei ole. Kelle kott see on? Minu naise. Ringraja sõitjate koomiliste sekelduste keerise käivitab naljalugude klassikas palju kordi ära proovitud trikk teisikutega. Võidusõitjal Vaikel on paletitantsijast kaksikõde Maret. Eksituste võimalikkus pakub ahvatlust ka filmi lavastajatele ja operaatorile. Nagu näed praegu, isegi hea võidusõit ei tohi korraga sõita mitut marsruuti. Tegevus olid kaksikud, järjelikult. Vaevalt, et leidub Eesti maal kahte niisugust õde, kes oleksid võimelised hästi mängima, peale selle väga sarnased olema, et neid võib ära segada. Tähendab, tuleb teha kombineeritud võtteid, kus üks inimene mängib mõlemat tegelast. Kunn, Kiisk ja Stürtskooper. Nemad panid pead kokku ja mõtlesid, kuidas teha niimoodi, et üks ainukene inimene, aga ta läheb siit läbi, paneb käe veel õlale ja tuleb tagasi. Ja selle nad mõtlesid välja. Jääd nüüd puhkusele? Oh, ei! Mis pärast? Alates esmaspäevast hakkavad juba proovid. Aga kui teater läheb ringreisile, siis on puhkust. No ja, õikesed on jälle koos, kuid ärge lootke, et nad ei uuesti segi aja. Meie põhilisteks tööriistadeks oli niisugune 10 × 10 cm suur kolakas puu, millel oli laudalus. Sellel oli plekist konks, kuhu pandi inimese kael. Siis kaamera eest kaeti papitükiga. Papist lõigati välja täpselt näosuurune lapikene. See kombineeriti nüüd inimesel selle seisundiga, kuidas ta seisab. Nööriga seoti inimene täpselt kinni, et ta kusagil ei liigutada ei saa. See oli meie võttetehnika. Ega sa ometigi? Kas lähed ütleja? No olgu pealegi. Ma mõtlen veel järele. Lähen kellegagi kohtama. Aga ma võin teile öelda kellega. No kellega siis? Minuga. Kuidas te selle peale tulete? Palju kirutud filmi võtteplatsi spetsiifika valmistab osatäitjatele sageli parajat peavalu. Kuid mõnikord toob kaasa ka lõbusaid juhtumusi. Kui võeti seda seeni Harjumäel, kus pandi üks sein üles, digid olid siis väljas ja seal oli vaja suudlusseeni. Rahvas tuli kõik ümberringi vahtima, mis toimub. Ja mina pidin oma esimese elusuudluse andma täiesti võõrale mehele ja kõikide silmade all. Mina olisin mihku peal oma kinoga, läksin minema. Ja nad olid minuga nii hädad. Nüüd ma saan aru, et see oli ebaprofessionaalne. Tollel ajal ma kaitsesin lihtsalt oma elu. Ja ma pean teile saladusega ütlema, et nad viisid mõt kohvik Moskvasse ja andsin mulle tipsi konjakid. Muidu ma menus, nad olid nii edas minuga. Näitledes ütleme nagu väga tubli oli Terje Luik. Ta oli keskkooli tüdruk, 17 aastane. Õppis seal seda mootorrattaga sõitma ja väga tubli tüdruk igatepidi. Terje õppis mootorrattaga sõitma. Õppis sõitma küllaltki hästi, õppis kukkuma mootorrattaga, õppis jahilt
vette hüppama. Ta ujus hästi, õppis veel paremini ujuma, õppis sukelduma. Ühesõnaga, see oli isegi omamoodi füüsiline niisuguse treeningu kool, mida see noor inimene pidi läbi tegema. Minu arvates meie film on täiesti süütu. Ometigi kunstinõukogus oli, meil on seal üks niisugune magamistoa stseen. Õed on segami. Ja õed on segami läinud ja siis teise õe, eks ole, abikaasa tuleb koju. Siis öeldi kunstinõukogus, teate, kui üks nõukogude inimene istub seal saalis, siis ta vaatab selle stseeni ajal põrandale ja punastab. Mis sul on? Pea valutab. Sellisel juhul teeme kohe terveks. Kuule, Maret? Mul kurka valutab. Kuule, sul on ju palavik. Siin peab jalamaid kraadima. Ma olen kähku ja vaatan, et liian sulle mingisugust rohtu. Mul tuli see filmireportaas teha hoopis teistsuguses ja ma ütelda hoopis raskemas olukorras. Nimelt ma tegin seda reportaasi Kaupmehe tänava stuudios. Tuleb ka teine masin nr. 5, noored mootorisportlased Heino Laas ja Olev Sepp. Segas õieti just see miljöö, mida üldse tegelikult ei olnud. Sest rääkida igavad sisse sellist kiiret reportaasi, kus sa elad kaasa emotsionaalselt ja see kihutamine ise endast juba tekitab sinust sellise pinge. See tegelikult mul ju puudus. Mul oli neli seina, ma pidin ise selle kunstlikult looma. Ise tuli ennast üles kütta. Noor mootorisportlane Vaike Kallas. Isegi mina mängisin seal. Mina seisin kanakuudi ukse taga ja hoidsin kanapius ja kui ta läbi sõitsid, siis ma viskasin selle kana niimoodi üles. Need kanad loobisid. Kanu ikka oli üks jagu, aga iga päevaga jäi nüüd vähemaks. Ikka kanapraad kulus ära kasel pühajärv. Ma vaatsin, et ei kui nii kaugel läheb, see asi veel kolm päeva ootame, siis ei ole. Me oleme päris ilma. Mängufilmi valmistamise köögis askeldab alati palju kokkasid. Mis võib paista hea ja lõbustav Tallinnas, ei pruugi mitte alati olla sobiv nii nimetatud üleliidulise kinokülastaja. Tegelikult Moskva kinokomitee ametniku jaoks. Moskvast lähetatud stsenaristikaspetsid teevad Tallinna kinostuudio juhtkonna kaasteadmisel vallatute filmikäsikirjas omapoolsed juurdekirjutusi ja muudatusi. Meil olid ju konsultandid Moskvast, kes siis katsusid seda bifsteki garneerida nii, et ta oleks söödav Moskva. Nii et see vana Toomas seal ees ja siis see lõpusõnad, need on meie armsad kaasautorid, kellega me tutvusime pärast. Nii et need tekisid meist olenemata ja meist sõltumata. Me lihtsalt avastasime, et võõrad tekstid on tekkinud filmi sisse. Ja siis, aga need võõrad tekstid jälle ei olnud üldse nii palju suupärased, kui ütleme, et näitlijad ei saanud seda kasutada. See lõpp ei ole üldse meie tekst. Vana Toomas soovitab. Tütarlapsed saalis vaadake järele, kas Raivo ei istu juhuslikult ka teie kõrval. Vallatud kurvid jookseb Tallinnas järjepanu rohkem kui kaks kuud. Kriitikud just kui häbenevad rahvale meeldiva komöödia menu. Ainus analüüs ilmub kultuurilehes Sirp ja Vasar. Film lööb publikurekordeid terve Nõukogude Liidu ekraanidel. Samuti läheb see hästi mitme välisriigi kinodes. Kui me filmi tegime ka, siis me ei teadnud, et ta saab, ütleme nii, populaarseks. See tuli alles üle öö, nagu öeldakse. Ja siis nõudlus nagu selle noore tüdruku vastu, kes ma siis olin, oli väga suur ja ma sain väga palju pakkumisi. Ja kohe ma sain pakkumisi perekond Männardutel, selle Helmi rolli. Äkki tuli siis teade, et hakatakse seda filmi tegema uuesti. Mina muidugi ei tea, mis see panoraam kino siis on üldse. Et ta on kolme kaamera pealt ja nii sõnaga niisugused tehnilised küljed. Aga ma olen võrdlemist tõrges inimene ja siis mõtlesin, et uuesti kõiki seda sama ja ma nagu ütlesin, et ei taha. Aga siis ikka räägiti minna ära ja see tuli väga ruttu. See tuli mis aasta jooksul. Väikeste muudatustega stsenaariumis hakatakse vallatuid kurve 1960. Aasta suvel taas lavastama. Pealkiri on uus. Ohtlikud kurvid
on väidetavalt maailma esimene lavastuslik panoraamfilm. Erinevalt vallatutest on Ohtlikud kurvid värvifilm. Ohtlikud kurvid tehakse ainult vene keeles. Minu mette õde kirjutati ringi ka mootorsportlaseks. Ja mina olin siis nagu see nii-öelda see Eesti tšempion siis ja kelle siis tõukab troonilt see noor tulija, Vaike. Mängida nüüd seda sportlast oli palju huvitavam. Esiteks juba, et mulle isiklikult väga meeldis mootorsport. Minul oli sinine nahk ülikond. Ja väga kena oli ekraanil see sinine nahk. Teril punases. Eve on seal ka mootorisportlaseks tehtud. Süžee ja kõik see situatsioonikoomika, kõik see on olemas seal ja kõik on alles. See ainult, et see visuaalne efekt, kui ma Moskvas käisin ja ma ise seda nägin, see ümmargune kinoteater oli, istusime keskel ja siis, kui need mehed nüüd külgkorvidega, kui nad niimoodi välja hakkavad ennast sirutama, siis terve saal kõik sõitsid nendega niimoodi kaasa, sest ta võttis niimoodi kaasa lihtsalt. Nii et see efekt oli väga, väga tugev. Ma arvan, et õige otsus oli just see film teha esimeseks kunstiliseks panoraamfilmiks. Oli meeldiv kuulda, et Pariisis läks vallatud kurvid üle 2 kuu. Ma usun, et meil mõlemal hakkus palju rahuldust näha siis seda, kuidas rahvas seda filmi vastu võttis. No need sabad olid ikka väga suured. Ma ei usu, et see oleks nüüd niisugune maailma šedööver, see meie film. Aga ta tuli niisuguse kuivale pinnale. Janu niisuguse kerge humoorika filmi järgi oli publik hulgas niivõrd suur, et lihtsalt see aeg oli meile väga suur. Ta andis mulle ikka niisuguse sportliku vaimu eluks kaasa, ma ütleksin. Ja seda, et ega ma ei karda midagi. Kui sa juba oled mootorratast valitsed ja sõidad ja teed treeninguid ja tead, kui kift on murda ratas kurvi, näiteks S-kurvi, siis tuled välja ja annad jälle kaasi, keerad peale ja lähed, nii et sinine juga taga. See on vapustav tunne. See on kift. Eesti vaataja näeb vallatute kurvide taaslavastust värvilist panoraamfilmi Ohtlikud kurvid alles 3 aastat pärast valmimist. See saab võimalikuks 1964. aasta suvel, kui Tallinnas avatakse uus panoraamkino Kosmos.